Wau asapunika parilaksanan panjak-panjak Ida Dalem Ida punika ngawinang Sang Brahmana Keling duka-duka wiakti ring jeroning pikayunan Ida tur mangida mawacana. Paman, paman krama Bali ajak makejang, yén kéné parilaksanan paman, nista-nista pesan paman dadi jelema paman. Paman jrenggi pesan. Nah, yén kéné minakadi penampin pamané, parilaksanan pamané tekén ning bapa, duh mantan paman nyedrengi tekén bapa dan anak. Mara bapa teka mai maraga tutur maning laka tur maning tuna, kéto pesan parilaksanan pamané. Paman Masedu. Nah, yén kéto parilaksanan pamané, ané jani rasa-rasa paman, bapa lakar mastu tekén paupadan paman aja, aja. Pamastun bapa tusing ngadalin, dumadak dumadik tusing kasidan paman ajak makejang, tusing prasida yadnya ané katurang paman, prasida minakadi mijehang sarwa mrandané sané wénten ing pinggir jagat. Sampun raris Ida Brahmana Keling, wusan Ida ngruntuhang sapa sakadi asapunika, irika raris Ida matilar saking genah irika. Sampun raris Ida matilar saking genah punika, ngiring-ngiring cerita yang sané mangkin sampun apik kawéntenan Ida Dalem Ida. Nguleng wiakti pikayonin Ida, ritatkala Ida nabdabang yadnya. Bari sampun raris wénten punika kawastanin olih Ida Brahmana Keling, punika raris ring jagat Geger wénten minakadi cihna sané nénten manut ring sajeroning pangayunané. Para panjak-panjak Ida Dalem ritatkala ngwangun yadnya, ritatkala ngaturang ayah Ida ring wewengkon jagat Ida. Maka panjak-panjak Ida ritatkala ngaturang ayah nénten madué manah wénten pikayun sané becik. Kénten kala ritatkala ngaturang yadnya wénten saling dengkik sareng pasemetonannya. Yadnya sané aturang Ida Dalem punika yadnya nanglukrang sampun-sampun kamargiang manut dresta sané wénten irika ring jagat Gelgel. Sakéwanten sahanané prana makéh rika sané nénten prasida. Tan prasida punika kaicalang sakémawon akéh saking duk riyin punika. saking jagat Ida, raris ngancan-ngancan sué panjak Ida né ngancan terap sayah nénten wénten.